Tuzan i Intermediate School Quiz Competition Online History ai zuam ding i sianghngakchia a rami vialte le cawnpiaktu a rami vialte siseh, hika kan caan an kan hmanpi ding i a rami vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Aw kan caan competition kan thok hlan ah khan in tuzan ai zuam dingmi kha Sukul 15 15 ah khan in panga ai zuam ding an si i macu sukul panga hna cu a fair khawh chung i kan ti khawhnak ding ah khan number an pot lai i macu cu thimnak caan kan van hmang ta lai. Tuah sukul aiawh te kha khongaih in teltur zong zong sukul 15 te kha stage ah hian ron kal se number kan pot dawn ani. Zanin first round a in ti siak tur te kha kan pot dawn a sukul 15 lo chuak turin kan sawm a che u. Oh, school aiawh kha pak school aiawh kha pakhat cheu kha ni china khang ka lo soi hmeya i in mi hriat thiamna kan ngen nga le school aiawh pakhat cheu lo chuak turin kan in ngen e. Tunah hianin I will call the school names with no particular orders. A in dot dan kher ni lovin school kha ka ko dawn cheu a. School ka ko a piang te kha in ron chuak anga kha anga in duh ber number in pot anga kha kha min ron hril in school school ron chuak ten number in po kha a number zat in soi nghal zel dawn nia. Now I would like to call upon Downtown English School Lawngtlai. Number 4. Tikhan Downtown School Lawngtlai tikha number 4 in ni dawn ani chu. Chuan i midang in kan pawh leh hma in number 1, 2, 3, 4, 5 pot te kha zanina in tih siak tur te an ni dawn ani. Tunah chuan Government Bazar Middle School Lawngtlai. Number 8. Now I would like to call upon Bethel Middle School, Lawngtlai. Number 11. Ngurnunsangi English School, Lawngtlai. Number 13. Government Southern Standard Middle School, Lawngtlai. Number 5. Government Southern Standard Middle School, Lawngtlai. Ralven Middle School, Pangkhua. Number 6. Adventist English, English School, Sangau. Number 12. Government Thingka Middle School. Number 7. Government AOC Middle School, Lawngtlai. Number 3. Government Middle School, Government AOC Middle School, Lawngtlai. ML Junior English School, Lawngtlai. Number 2, ML Junior English School, Lawngtlai. Chan Mary Middle School, Lawngtlai. Number 10. Jehovah Jireh English School Lawngtlai. Government Middle School Pangkhua. Number 1, Government Middle School Pangkhua. Government Middle School Paithar. Number 9. Government Model English School Lawngtlai. Number 6 hi. Khoi 7, 8, 9, 10, 11. Number 12. 14. In mi thiam na kan ngen hilai ah kan serial number in pek dan hi alo in dot lo deuh hlek a. Number 12 an ni. Ole, tikhan zanina kan quiz competition first round ah in ti siak tur te chu pakhatna ah Government Middle School Pangkhua, ML Junior English School Lawngtlai, Government AOC Middle School Lawngtlai, Downtown English School Lawngtlai le Government Southern Standard Middle School Lawngtlai te kha an ni a. School dang atanga local te kha khawngaih takin kan program a tawp hma chu in lama haw lo turin kan in ngen nghal bawk ani. Kan lawm e. Kan quiz master le nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. I quiz competition on intermediate school quiz competition lai history on nak program cu tikhan a dongh lei kan phan cang le atu thokin caan rau lo te hin a onnak program bik cu kan khar lai i cu khawh cun refreshment elidin kha nak caan kan hmang la le cu khawh cun competition kha a hram aa thok taktak cang lai. Competition tikah cun kan host le kan quiz master nih khan caan a hram thokin a dongh tiang an kan lakpiak cang lai. Tikhan program kha a hram ah Pathian sin i pekchanhnak nei hmanh uselaw kha bantuk le kan kal ti la lo le hika chair hin caan a donghnak kha kha van phuan siselaw kan inter middle school quiz competition online history cu onnak program cu kan donghter siseh aw. Vain chibai kan pu ka cheu. He Intermediate School Quiz Competition hi Association for Lai Language, ALL te buatsaih a ni a. Min sponsor tu te chu Art and Culture Department, LADC, District Child Protection Unit, Social Welfare Department Lawngtlai te an ni. Tin, KT Vision leh Skynet Vision te chuan quiz kan neih chhung hian he quiz hi an live dawn a ni. He Intermediate School Quiz Competition ah hian school 14 te chuan Lai History tih lehkhabu Salai R Lahnim, Rev. FC Lalmuanpuia, Rev. Michael Rualzakhuma, Pu B Lalnunzawmpuia, Rev. V Suikharlian te ziak hmangin a inintihsiak dawn a ni. Awle, ka hming chu Lalngaihzuala Fanchun ka ni a, Lawngtlai College vengah ka awm a, tun quiz competition ah hian quiz master tur ka ni. Tichuan ka ṭhiannu hi Lucy Hranglung a nei a, ani hi Lawngtlai Bazar a awm a ni ni. Le tikhan hriat tur pawimawh rules and regulation kan han puang lawk ang e. First round hi zaninah leh naktuk date ni 19 thlaruk 2019 zan hian neih a ni ang a, zanin hian school panga te heng Government Middle School Pangkhua, ML Junior English School Lawngtlai, Government AOC Middle School Lawngtlai, Downtown English School Lawngtlai, Government Standard Southern Standard Middle School Lawngtlai te hian a intihsiak dawn a, nakinah ka host pui hianin ka quiz master pui hianin introduction te a rawn pe chho tura ngai la thawm e. Tichuan, ni 20 thlaruk 2019 zan hian second round zanhnihna neih second round neih a ni anga hetah hian school sawmten intihsiakna school sawmten intihsiakna an nei leh dawn a ni. Tichuan ni 21 thlaruk 2018 zan hian final round neih hman tum a ni a, hetah hian second round a mark hmusang school panga te an in el dawn bawk a ni. Tichuan round tinah hian optional round te, buzzer round te, rapid fire round te leh live phone call round te a awm vek dawn bawk a ni. Buzzer round tih loh round dang zawngah hian question pakhat in mark 10 a puang a, buzzer question pakhat hian mark nga a pu dawn a ni. Tin, buzzer round ah hian minus mark mark nga a awm dawn a, buzzer hmeh hmet hmasa chhang dik leh si lo te kha mark nga kan peih dawn avangin buzzer hmeh hmasa ka thiam si lo kha a pawi thei dawn a ni tih kha contestant ten hre tai la a thawm e. Rapid fire round tih loh round dang zawngah hian question pakhat chhan nan second 30 kan nei anga rapid fire round ah hian minute khat kan nei dawn a ni. Answer answer vawi khat kan pek tawh kha a chhanna pawm a ni dawn a. Answer vawi kan vawi khat kan pek tawh hnuah chuan answer dang pek theih tawh lo a ni. Kan hriat fiah lo a kan rawn zawh nawn chu a nih pawhin a ngai ang chiah khan in rawn chhang dawn nia. Live phone call bikah hian inbiakna chungchangah harsatna a awm a nih chuan Organising Committee ten thutlukna an siam dawn a ni. Live phone call ah hian in lama a huho a en school te biak pawh tur a ni a, zawhna pahnih kan zawt anga zawhna pakhat zawhnain second 30 an nei dawn bawk a ni. Le tikhan ka host puinu in Thu pawimawh puan tur dang lo puang chhunzawm ve leh se thawm e. Awle. Aw tikhan kan rules leh regulation te kha chu intihsiak tur te khan kan hre chiangin a lang a. In lama mi TV a min lo thlirtu te leh zirtirtu te tana hriat tur kan han puang ve lawk ange. Kan intihsiak hi a lawmman hi a tha a, hetiang lawmman hi school naupang intihsiak ah hian a awm zen zen lo a ni. Zaina kan contestant te leh naktuk zan te pawh ni se intihsiak tur te hian a thiam ber school school pakhatna in cheng 30,000 an dawng dawn a, pahnihna in cheng 20,000 an dawng anga a pathumna hian cheng 10,000 an dawng dawn bawk a ni. Tin, a ti tha zual school pathum hnenah cheng 30,000 theuh pek a ni dawn bawk a, contestant te kan zavaiin pakhatna nih theuh kan tum dawn a ni. Naktuk zan hi ni 19, thlaruk 2019 zan a ni a. First round zan khatah kan tih vek theih loh avangin naktuk zanah hian school sawm te khan first round an ti leh ang a, tah khan zanina intihsiak te pawh hi tel vek tur a ni a, naktuk zanah first round result puan a nih dawn avang leh second round a inhlangkai te hriatna zan a nih dawn avang khan school uniform nena naktuk zanah helaiah hian kim leh theuh tur tih kha kan inhriattir a, tin briefing kan neihna ah khan kan sawi tawh tho nangin zirtirtu pakhat le school naupang panga school pakhat aṭangin ṭawiawmtu te kha rawn kal tur tih kha a ni a, kha kha zawm hram hram turin kan in ngen bawk a ni. Tin hei kan contestant te helai hmunah an ding a, a zamawm duh ve dawn khawp mai a, an zir nasat hmel hlawm bawk a, an thiam hmel a, amaherawhchu hetia mi zawng zawng in lama thlirtu te nena khatia an awm kha chuan intihsiak hi a harsa ve ang reng a, chuvangin mipui lampang te anmahni tibuai lo tur angin khawngaih takin lo awm ila. Question hetah quiz master in a rawn zawt a, a chhanna kan lo hria a nih pawn lo tawng mur mur ang chi te, lo phun rik ang chi te kha kan tih lo hram atan kan in ngen nghal bawk a ni. Awle, khati zawng kha ka hun rawn hman theih ni se, tunah quiz master Pu Lalngaihzuala Falchun hnenah hun ka hlan e, ka lawm e. Le kan ṭan nghal mawp mawp anga tikhan introduction i kan nei lawk anga table number one aṭang khanin in hming in kum leh in school hming kha lo sawi dawn nia table number one helai sir ber a sir aṭang khan. Ka Ka hming cu Lalruatsangi a ni a, kum 14 ka ni. Oh, a ṭhianpa kha. Ka hming cu Freddy K. Lianhmingpuia a ni a, kum 11 ka ni a, Government Middle School Pangkhua aṭanga rawn kal ka ni. Ah, a lawmawm e. Tikhan next table. Ka hming cu Debbie B. Lallawmkimi a ni a, kum 10 ka ni a, ML English School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Malsawmtluanga a ni a, kum 10 ka ni a, ML English School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Lalbiakzaua a ni a, kum 13 ka ni a, AOC Middle School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Lalanpui a ni a, kum 14 ka ni AOC Middle School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Baby Lalnunfeli a ni a, kum 13 ka ni a, Downtown English School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Betsy Lalrampani a ni a, kum 13 ka ni a, Downtown English School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Bill Rinpui a ni a, kum 14 ka ni a, Southern Standard Middle School aṭanga lo kal ka ni. Ka hming cu Lalrinawmi a ni a, kum 15 ka ni a, Government Southern Standard Middle School aṭanga lo kal ka ni. Oh, a lawmawm hle mai. Hei zanin ah school panga te aṭangin kan intihsiak dawn a ni a, in hmel kan hmu kim thei a, a lawmawm hle mai in thiam hmel bawk a, ti thuai thuai in chak tawh hle niin kan hria a, kan ṭan nghal dawn a ni. Optional round in bul kan ṭan ang a, optional round ah hian school pakhat te zawhna pathum theuh kan zawt dawn chu a, tichuan screen ah khian khi lai screen ah khian zawhna a rawn lang a, tichuan chhahna pawh en theihin a rawn lang dawn a ni. Tikhan Government Middle School Pangkhua atangin zawhna kan zawt tan dawn a ni. Chuan zawhna in chhan theih hun chhunga khan second 30 chhungin zawhna in pe answer in pe anga tichuan nichina kan sawi tawh ang khan I pek nawn a dang rawn sawi answer kha a dang rawn sawi tawh lo tur a ni a ngai bawk a kha in kan hria fiah lo a nih chuan kan rawn zawt ang chunga tiang chuan kan ti dawn a ni le Government Middle School Pangkhua te in inring em le in zawhna hmasa ber chu hei hi a ni Dan hovin Lais khua an run hun lai chu A. BC 1700 B. BC 1320 C. BC 1290 D. BC 1260 In hmu fiah thei em? Awle, in hun an ṭan e. C. BC 1290. C. C. 1290 BC ti in chhan a nia le Tikhian a dik le a dik lo kan en ang aw. An chhanna kha C a ni a. A dik em aw kan en ang. Le a dik a ni kut veng ang. An thiam hle mai. E zanin chu zawhna hmasa ber chhan dikin a awm a, a dang te an chhang dik ve dawn em? Le a dikna an rawn tih lan ah an rawn tih lan ah kha pink colour kha a dikna a ni. Le ML Junior English School te in inring em aw? Aw, in zawhna hmasa ber chu hei hi a ni. Egypt ho ziak Execration text leh Mari text a law tih thumal a lo lanna hun lai chu ti a ni a. A 1262 BC, B 1612 BC, C 1700 BC, D 1760 BC ti a ni. Le in hun a in ṭan e. Second 20 le 20 vel in nei a. D 1760. D 1760 BC tih kha an chhanna a ni a. D 1760 BC tih kha an chhanna a ni a, a dik em lo en ang. Aw, a dik lo hlo a ni. Le Government AOC Middle School te in inring em aw? Aw, in zawhna chu hei hi a ni. Hla thu a Chinlung tih thumal hrilhfiah theih dan thumal te chu ena mihring bina tlang sina lalram dina all of the above ti a ni a. Tikhan a chhanna chhang turin in hun a inṭan e. Time a kha. Sina Lalram in ti ami? Aw. Le Sina Lalram hla thu a thinlung ti thumal hrilhfiah theih dan thumal te chu ti zawhna an rawn chhanna chu Sina Lalram ti a ni a, a dik loh hlo a ni dina a ni. A pawi khawp mai. Zawhna a la tam a. Kan ṭang zel dawn nia. Le Downtown English School Lawngtlai te in in ring em? Ring. In zawhna chu hei hi a ni. Ngun takin lo ngaithla ru aw. Tibeto, Burman leh Lai ṭawng in anna te chu ti a ni a. Tibeto, Burman leh Lai ṭawng in anna te chu ena thumal in ang. Bina, awki in ang. Sina, A le B ve, both A and B. Dina, neither A and B ti a ni a. Le in chhanna enge ni le in hun an ṭan e. C, both A and B. Aw, C, both and both A and B ti kha in chhan a ni tiraw? Le Tibeto, Burman le Lai ṭawng in anna te chu ti an chhanna chu Sina both A and B ti ni a dik em lo en ang aw. Aw, a dik a ni. Aw. Le tikhan Government Southern Standard Middle School te in hun an in her chhuak a, in inring em? Aw. Anih chuan in zawhna chu hei hi a ni. Lai hnam ṭobul leh hmasawn dan tih ziaktu chu A. Chawnkio, Chawnkio, B. Salai Arlahnim, Sina, Rev. Michael Rualzakhuma, D. K. Hrekung ti a ni a, in hmu thei em? Aw, le chhang ro le in hun an ṭan e. Aw, technical problem awm avangin a zawhna ngai kha kan zawt tha leh ang aw. Thlirtute min lo hrethiam ula, technical problem awm avangin a zawhna ngai bawk a kha kan zawt leh dawn a ni. Lai hnam Lai hnam ṭobul leh hmasawn dan tih ziaktu chu Lok tikhan nangmah nih khan chhanna kha pe tawp ro tikhan Pu Maliana kha rin a san ah. Aw, anih chuan aw second 30 aia tam tawh avangin reserve ami kan zawt ang chu. Tuna question kha chu question thi a ni ni. Aw, tikhan kan technician te in peih chuan an peih chuan kan zawt leh nghal ang. Le, kan inring em? Laifate Manipur, Assam leh Tripura hmun ṭhenkhata awm ten an hriat an hriat dan chu Laifate Manipur, Assam leh Tripura hmun ṭhenkhata awm ten an hriat dan chu A. Pawi B. Sendas C. Chin D. Kuki ti a ni a, tikhan in chhanna in hun a inṭan e. D. Kuki. D. Kuki tih kha an chhanna a ni a, Laifate, Manipur, Assam leh Tripura hmun ṭhenkhata awm ten An hriat dan chu D. Kuki tih an chhanna a dik a ni. Le tikhan zawhna kan inzawt leh nghal anga tikhan Pangkhua atangin bul kan tan leng aw. Le Government Middle School Pangkhua te in ring em? Le in zawhna chu hei hi a ni. Historian thenkhat ten Sang Lalram din kum nia an ngaih chu ena BC 1122 atanga BC 265 inkar, B BC 1132 to 156, C BC 1766 to BC 1122, D BC 1770 to 1322. In chhanna in hun a in ṭan e. C 1766 atanga 1122 BC. Pangkhua confi thei khawp mai. Historian ṭhenkhat ten Sang Lalram din kum nia an ngeih kum chu ti an chhanna chu Sina optional C. BC 1700. Aw, a dik a ni. An thiam hle mai chhanna. An la zawhna pahnih zawh tawn ni a, an chhang dik ve ve. Le ML Junior English School Lawngtlai te in an ring lem. Aw, in zawhna chu hei hi a ni. Chinlung tih thumal lak chhuahna chu Chinlung tih thumal lak chhuahna chu A. Chiang B. Khingling C. Sinlung D. China lung ti a ni a, in hun a inṭan e. B. Kinlung Kingling. B. B kha ni tiraw chhana chu Khingling ti a ni a, a dik em i lo en ang aw. B. Khingling ti a dik a ni. Kuti veng ang. E zanin chu a te te an thiam emaw ti mai tur a ni. Thiam hle mai. Le Government LC Middle School Lawngtlai te in in ring em le? Le zam miah su aw. A zam um lo a ni tu te mah kha zam su. Le in zawhna chu hei hi a ni. Lai fate thlahtu ten Chinese mi a lu an lak hming chu ena Zichuan B. Pheilek C. Kingkot D. Yangtze a ni a, in hun an in ṭan e. Bina Pheilek. Ena hi ti mi? Bina. Bina Pheilek maw? Aw, an chhana chu Laifate thlatu ten Chinese mi a lu an lak hming chu B Pheilek tiin an rawn chhang a, dik em i lo en ang. Aw, a dik a ni, kut beng ang. Le tikhan Downtown English School te in in ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Inpi leh pu te chuan zalenna an thlang ta a ni tih sawitu chu A. Ibre B. Gordon Lu C. Stan Kano D. Robert Saffer a ni. In zawhna in chhana hun a inhawng e, a inṭan e. Time a zo ṭep a nia. 5, 4, A. Ebre. A. Ebre. E. Ibre ti nia an chhana dik em i lo en ang. A dik lo lo B. Gordon Lu ti chhana ni. Aw, zawhna a la tam kan ti kha aw. Le Government Southern Standard Middle School te in in ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Laifate Tibet an chen hun lai ni awma lang chu ti a ni a, ena AD 210, Bina AD 200, Sina AD 300, Dina AD 250 in hun a inṭan e. C AD 300. C in ti maw? C AD 300 le an chhana chu C AD 300 ti a ni a, A dik em i lo en teh ang. B 200 a ni a, a dik lo hlauh a ni. Le tikhan zawhna pahnih theuh kan zawt tawh chu a, zawhna a tawpna ber tur a ni a, Southern Standard Middle School te kha kan zawt leng a tikhan a rawn kual phei ve tawh dawn a ni. Le zawhna kan zawt leh nghal dawn chu a ni, Government Southern Standard Middle School te kha in inring em aw? Le in zawhna chu hei hi a ni. Laifaten Tibet ram an chhuahsan a, lui hnar, lui dunga awm Lui dunga awmna lui hming chu A. Brahmaputra B. Salween C. Irrawaddy D. Chindwin ti a ni a, in hun an inṭan e. D. Chindwin. B. D. Chindwin tiin maw in chan? Aw. An channa hi D. Chindwin ti ni a dik em i lo en teh ang. Aw, a dik a ni kut veng a. Le, tikhan ML Junior English School Lawngtlai te kan zawt ve leh dawn chu a ni. Oh, sorry. Downtown zawk kan ti ang aw, hetiang a kual a, Downtown English School Lawngtlai te in zawhna chu hei hi a ni. Chindwin leh Irrawaddy luidung inkara Laifa te awm hun chu A. AD 600 B. AD 712 C. AD 700 Dina AD 650 in hun a inṭan e. C. AD 700. C. AD 700. Chindwin le Irrawaddy luidung inkara Laifa te awm hun chu an chhana chu C. AD 700 ti a ni. A dik em i lo en teh ang. Aw a dik a ni. Le. Thiam lawm hle mai. Tikhan Government AOC Middle School Lawngtlai te in hun a ni ve leh ta a, in inring em? Le, in zawhna chu hei hi a ni. Laifa ten Simpi an thlen kum bawr vel chu A. AD 1380 Bina hi tihsual palh a ni maithei a, B. Sawin tih kha a ni a, C. AD 1290, D. AD 1385 a ni a, ACD ah khan a dikna. Reserve kan Le, aw min lo hrethiam ula, question dik lo awm avangin question dangin kan thlak dawn a ni. Aw, AOC, Government AOC Middle School te le thlirtu te min lo hrethiam ula, mihring ve bawk kan nih avang hian Question tihsual palh hi a awm ve thin a, mi inhriatthiamna kan ngen a ni. A tawp ber. Le, in inring em? In zawhna chu hei hi a ni. Hakha ho chhiah lakna khua 45 a in awm zat chu Hakha ho chhiah lakna khua 45 a in awm zat chu Ena 5000 vel, B 4000 vel, C 6000 vel, D 3000 vel. In hun an ṭan e. A 5000 vel. An chhanna A 5000 vel. Government AOC Middle School Lawngtlai te zawhna Hakha Hochia lakna khua 45 ah in awm zat chu A sanga vel ti a ni a, a dik em i lo en teh ang. Aw a dik lo lo a ni, D sangthum vel ti a ni. Pui khawp mai. Le ML Junior te, ML Junior English School te in in ring em aw? Le in zawhna hei hi a ni. Lai dinhmun leh inrelbawl dan tih ziaktu chu A. Rev. Michael Rualzakhuma, B. Chawnkio, C. K. Hrekung, D. Salai R. Lahim ti a ni a, kan sawi nawn leng i aw lawkin ah screen ah khian a lan chian loh deuh avangin kan sawi nawn leng e. A. Rev. Michael Rualzakhuma, B. Chawnkio, C. K. Hrekung, D. Salai R. Lahim ti nia in hun a inṭan e. A. Michael, Reverend Michael Rualzakhum. Aw, an chhana chu A. Reverend Michael Rualzakhum ti a ni a, a dik em i lo en teh ang. Aw, a dik a ni. Dik veng ang. Le, optional round zanin atana zawhna hnuhnung ber chu Government Middle School Pangkhua te kan zawt dawn a ni. In chak tawh em? Aw, a confi tlat a tha. Le, in inring maw? In zawhna chu hei hi a ni. Perian ram huphurh awm tak a tih ram chu A. Mizoram, B. Lairam, C. Mararam, D. Chakma ram. In hun an i ṭan e. B. Lairam. B. Lairam ti kha in chhana a ni tiraw? Le, a dik em? I lo en teh ang. Aw, a dik a ni. Kut i beng. Awle. Mama. Aw, i hre thei em ti kha. Hello. Aw, i hre thei em? I hre thei em? Aw. Hetah. Quiz Intermediate School Quiz Competition atang a nia. I hre thei em? Aw. Tunge ka biak aw? An mem ma veli ti lo hril veli ka ni e. E, mem hril vel i maw? Ele hei zawhna kan zawt dawn chu a. E, he live phone call ah hianin zawhna pahnih kan zawt dawn chu a. Tah chuan second 30 chhung in nei dawn a. Zawhna pakhat chhanna second 30 in nei dawn a ni. Zawhna in chhan dik chuan pakhat zawhna pakhat khan mark 10 a phu a ni tih kha lo hre ta ula thawm e. In en ho ve em? Awi. A ni maw, in lo en ho a, in lo phur viau kan ring asin mawle. Le in in ring em? Zawhna kan zawt dawn che u. Aw. Lai hnam ni si, eng anga kan par hian nge kan mawi lova kan rim a tui loh? Tih kha han chhang teh u le, in hre thei em? Lai hnam ni si, eng anga kan par hian nge kan mawi lo a, kan rim a tui loh? Kha in hun a kal zel a nia. Kan hnam identity a kan chian loh leh kan tawng kan thiam loh hian tih i chhanna a ni tiraw? Aw, i hun a zo va, a chhanna ka lo hrilh ang che aw. Hnam dang anga kan par hian ti a ni. Aw. Ani zawhna pakhat i nei leh lo inring rawh aw. Ha kan zawt leh kan zawt leh nghal dawn che nia. Le inring tiraw? Greek ṭawnga sual sawina hamar hamartia tih chu ṭawngkam dangin tumṭhelh tihna a nei a. Pathian min siam dan ang lova kan awm hian Pathian thil tum ṭhelhin kan awm a, tu lakah nge kan sual tihna a ni tih a ni. I hun a inṭan a nia. I hre thei em? Aw, an chhang rawh le. I hun a Pathian lakah tiin i chhang a, aw i hun a zova le a chhanna kan en ang. TV ah khan i lo hmu thei em a chhanna kan en ang. A dik em i chhanna? Aw kut beng ro le. E kan aw kan lawm e aw. Aw le ani aw. Le tikhan ML Junior te zawhna pahnih kan zawt a, pakhat in lama tangin an rawn chhang dik a point sawm an belh sak chu a ni. In lawm em? Le Government AOC Middle School kha kan ti ve leh dawn em ni? Government AOC Middle School te kha tunah biak i an tum ve leh teh ang. ML Junior English School Lawngtlai ten chhanna chhanna pahnih ah pakhat zawhna pahnih ah pakhat chhanna dik an rawn nei thei a, point sawm mark sawm in an school naupang te an rawn pui a ni. Khan AOC Government AOC Middle School Lawngtlai te biak kan tum ve leh dawn a ni. A cable hi a chiang chiah lo a, naktuk lamah kan technician te khanin a thar in emaw engtin emaw tih dan lo ngaihtuah ta ula, in lama TV a rawn thlir tu te pawh khan in chiang taka an hriat theihna turin. Hello. Number pakhat chiah an dah a, Government AOC Middle School Lawngtlai te khan switch off a ti tlat mai, kan be thei tlat lo mai. Lehkha kha chu Organizing Committee lamin thutlukna an siam dawn a ni. Le Downtown English School te kha biak i an tum ve leh teh ang. Principal te kha an la mengin kan ring a, tunge kan biak dawn an dial te u le. Aw, a ri tlauh tlauh ngai. Hello. Aw. Aw. Ka tawng in hre thei tiraw? Aw hre thei e. Aw Inter Middle School Quiz Competition atangin Aw. Quiz Master ka nei a, tunge ka biak le? Lalbiak Zava aw. Lalbiak Zava, Sir Biak Zava maw? Aw. E, in en ho vem? E, engmah ka va hre ve lo ve. E, hei zawhna rawn zawh che kan tum asin. Aw, awle. Enge midang kan zawt zawk dawn nge? Aw, hei kan hnatlang a pandal kan sa daih a, midang kan zawt mai ta chu. La kan zir daih maw? Ani maw? Aw. Ani chuan midang kan han zawt ange aw. Awle awle. Le LC te kan call tlang thei lo a, downtown lama kan sar a lo remchang lo hlauh mai a, tikhan downtown kha bia kan tum leh chin dawn em niang? Downtown Principal ami kan biak dawn? Aw, downtown phone call a kal mek a. Hello. Aw, ka tawng i hre thei em aw? Aw, hre thei. Aw, heta Intermediate School Quiz Competition atangin Quiz Master Pu Ngaia ka nei a, tunge ka biak aw? Miss Dindini. Miss Dindini. In en ho vem? Aw, en e. E, hei zawhna rawn zawh chu kan tum asin. Aw, kan thiam ang tawk than kan lo tum ani. Awle, awle. Hei zawhna pahnih ka zawt dawn chu a, pakhat chhan nan hian second 30 in nei a ni tih kha lo hre ta ula. Le in inring em zawhna ka zawt dawn chu. In zawhna chu hei hi a ni. Mizoram leh a chhehvela Lai hnahthlak zawng zawng te Mizo tia sawi ni mek hi eng do letna kawng zel niin nge hriat a nih? Monitor ah khan question a awm a, i hun a tarlang bawk a, i chhahna kan nghak e. Aw. Kan chhang dawn khi nang maw? Aw, han chhang teh le. Hnam bil tihphung leh ziarang doletna niin ka ngai. Engtin maw hnam hming? Hnam hnam bil nihphung leh ziarang. Hnam hming nihphung leh ziarang. Bil, hnam bil, Hnam bil. Aw, hnam bil maw? Aw, i chhanna dik em kan en chhin ang aw. A dik em? A dik lo a ni tiraw? Ele, zawhna pakhat i nei leh a, kan zawt leh dawn che. I inring em? Hello? Hello? Ka tawng i hre thei tawh nang e? I dah daih ami? Hello? Kan call tha leng e. Naktuk zanah chuan he lam control room atang hian phone phone kha rawn call thei turin lo buatsaih ta ula kan technician te khan a thawm e. I TV hmaah kan lang nalh tlat lo. Aw, Downtown English School Lawngtlai te kan bet lang thei tlat lo mai leh tawina. Phone number pahnih a awm a, kan bet lang thei tlat tawh lo mai. Le, tikhan LC kha lo try leh ta ula, nakinah kan zawt leh dawn nia, LC kha try leh phawt teh ule. Government English Government LC Middle School Lawngtlai te kha. Aw, ka tawng i hre thei em? Aw, hetah Intermediate School Quiz Competition atang a nia. Aw. Aw, Quiz Master ka nei a, Kungaia ka nei a, tunge ka biak le, khawngaih in. Mami. Engtin maw i tih? Miss Mami. Miss Mami maw? Aw. Le hei zawhna ka zawt dawn che a. Zawhna pakhat chhan nan hian second 30 i nei a ni. I chhan dik chuan zawhna pakhatah hian mark 10 point 10 i hmu dawn a ni tih kha lo hre ta la. Lei in ring em? Aw. I zawhna chu hei hi a ni. Sapho zinga Mizoram leh a chhehvel chanchin zirchiang hmasa bertu British ho tana hmelma hlawm ber chu Lai ho hi an ni tih sawitu kha tunge? I hun an ṭan e. In sikul naupang helai awm te hian an chhang chak khawp mai a, an hre sia an chhang thei si lo a, i hun a kal zel a ni kha aw. Chhan mai pe dawn em? A, kan hre lo a ni. I hre lo, hun a zo tlat mai. A chhanna chu hei hi a ni. TH Lewin ti a ni. La tikhan zawhna pakhat kan zawt leh dawn che a. I hre tawh ngei ngei ang hei chu awl deuh ka zawt ang che aw. Awle. Awle. Eng policy hmangin nge British ho khan Lai ram ni thin, rilru pu khat, rilru khat pu a awm thin te chu then darh hna an thawh? Divide and rule. I confi em? Aw, i confi, divide and rule ti a ni a. In en ho em zanin ah hian? Aw, en ho. Aw, engzat vel nge ni? A 20 vel kan ti. E, thingpui te in lum em? Aw. Aw, hemi zawh lamah hian kan rawn kal ve mai thei a ni. Aw. Le, tikhan i chhanna dik nge dik lo i lo en teng aw. Aw. E, i thiam hle mai, i chhang dik chiah a ni. Divide and rule. Aw, kan lawm lutuk e. Aw, kan lawm e keini pawh. Aw, point sawmin in school na pangte i tanpui e. Aw, a ni aw. E. Hello. Hello. Ka tawng i hre thei em? Ka tawng i hre thei em? Aw, hre thei. Aw, hetah quiz competition atangin tunge ka biak aw? Miss Mamboi. Miss Mamboi maw? Hei zawhna ka zawt dawn che u a. I chhang chak tawh em? In zawhna ka zawt dawn chu a, zawhna pakhat chhan nan hian second 30 in nei a, zawhna pahnih ka zawt dawn chu a ni. Zawhna pakhat in chhan dik chuan mark 10 in hmu ang a, in chhan dik loh chuan in hmu dawn lo a ni. Aw. Awle. In zawhna chu hei hi a ni. Lai inti leh Zo inti te hi chhuah kehna hmun khat nei an ni a, tute hoin nge lai tia inkoh inkoh te dah hrang lui tlat kha? In hun a intan e. Hello. Oh, hello, i hre thei em? I tawng kha fiah lo lutuk a. Screen ah khan an display kha in en lo mi? TV in en em? Chiar har lutuk a. Lai inti leh Zo inti te hi chhuah kehna hmun khat nei an ni a, tute hoin nge lai tia inkoh te dah hrang lui tlat kha? In hre thei em? Aw aw, hre thei. Aw, time kha. In va bengchheng ve enge in siam? TV kha kan en a sikul ah. Engmaw? Hei naupang te nen kan awm a. Enge dar ri te a vang ve. Aw, tuna zawhna kha chu kan zawt tha ang chu aw. A bengchheng em enge kal hla deuh ula thang a. Kan kal hla deuh ang maw? Kal hla ula zawhna dang ka rawn zawt ang chu. Aw. Aw. In inring em? Aw ring. In zawhna chu hei hi a ni. Lailalna leh thuneihna kha tute chunga inlulingna leh dochhunzawmna avanga tawp ta niin nge FC Lalmuanpuia khan a sawi. Lailalna leh thuneihna kha tute chunga inlulingna leh dochhunzawmna avanga tawp ta niin nge FC Lalmuanpuia khan a sawi. In hun a tawp tep a nia. In hre lo ami? Aw, in hun an tawh, a tawp tlat mai. Ka tawng in hre thei em? In hre lo a ni maw kha zawhna kha chu? Aw, zawhna dang ka zawt leng chu aw. In ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Lai hnam te hi China ram laili an awm laia hnam dang te nen indo thin hnam huaisen leh kawlsen tak an ni titu kha tunge? In hun a inṭan a nia. Second 20 in nei a. A ris telin an ris ve teh u. Hei in naute hian an nghak hlelh si chu a. Aw, in hun, in hun a intawp tlat mai. Naktuk zan atan tha deuhin lo inbuatsaih rawh u aw. Aw, zaninah chuan in chhang thei ta tlat lo pawi khawp mai. Aw, a nih leh mang tha u le. Aw. Aw, i hre thei tawh em? Hello. Aw, i hre thei em? Aw, hre thei tawh e. Hre thei em? Aw, hre thei e. Zawhna kan zawt dawn che a. Aw. Hetah Intermediate School Quiz Competition atangin Quiz Master ka ni a. Pangkhua Government Middle School Pangkhua zirtirtu a ni em aw? Aw, ni e. Aw le. Aw, intro. Tunge i hming khawngaihin? Ramthangliana. Aw, in en ho vem? Aw, en ho e hei kan naupang te nen kan en ho e. An live ve mi? Live lo e hei phone atangin. Live si lo phone. Vel atang khan loudspeaker kan lo ngaithla nih hi. E e speaker kha in en ho tihna ni maw? Awle e in inpekna a ropui khawp mai. Le zawhna kan zawt ang che nga. Ngun ngun takin lo ngaithla rawh aw. I hriat fiah lo chuan i lo sawi dawn nia. Doctor Ze Daungel chhui zauna ah chuan Kom hnam thleng hian Lai hnam peng an nih thu a sawi a, engvanga hnam danga seng luh nge an nih a tih zawhna i hre thei em? Tikhan Hello. Awle, ka hre thei em. Aw, chhang dawn a mi tikhan i hun an tan e. Awle, kan naupang hi rawn chhang rawh se aw. Awle. An awmna hmunin a zir tawh loh avangin. Eheu, i confi maw? E, ani le a dikna kan an chin ang e aw. E, in chhang dik ta tlat mai, kut veng ro le. Aw, zawhna pakhat in in lo mem? Aw, zawhna pakhat in nei zawhna pakhat in nei le maw? In chhang leh dawn e aw. Kha in school naupang te point 10 in pe tlat mai. Lei zawhna chu hei hi a ni. Inhnuaichhiahna leh inhnawhchhuahna hi tu dai hriatah nge runthlak ber pawl a ni awm a ni awm e tih a ni. Ka zawhna in hre thei em? Hre thei e, kan lo chhang io. Aw. Lai. Lai tiin an chhang a, in confi em? Aw a dik em i en leh teh ang. A dik leh tlat mai. E. Pangkhua lampang pakhat nai nih chuan hei in aiawh in participant te hi in lo hmuak dawn em? E hmuak dawn e, kan hmuak ang. Kan rawn zui chho veng aw. E aw le aw le kan chhuak nghal chu. Aw aw le kan lawm lutuk e. Pakhat. Aw. Tunah chuan Government AOC Middle School Lawngtlai kan zawn hmasa ber ang aw. Government AOC Middle School Lawngtlai table number 3. Kan in ring em? Aw, tikhan ka zawt hnga lang cheu nga in hun a in ṭan e tih pawh kha ka rawn sawi hman tawh dawn lova question pakhatna ka zawh rualin chhan nghal zel in rawn tum dawn nia aw. Reverend Michael Ruazakhuvan Halkha Lal khan khaw inzat aṭangin nge chhia a lak a tih? Minute khat ah question sawm ka ti kha. Halkha awp mipui singkhat sang sarih aṭangin mi engzat in nge ralthuam keng thei? Pass. Halkha le Thantlang ṭangkawp khan engtik aṭang khan nge Chittagong an run ṭan? Tupui na in nge Halkha le Thantlang ho khan Sunthla ho umna Minkin le Khuangli an run? Thantlang lal te khan khua in zat aṭangin nge chia an lak chin? Pass. Thantlang ho chia laknak khua hian mi engzat vel nge cheng? Sanga. Dik. Sunthlapui lal kha tu nge hming? Pass. Dik lo. Vanhnuai thlir khan in tikum ah nge Pangkhua le Sangau kha din? Khua zong ka soi ṭha lo. Vanhnuai thlir khan in tikum ah nge Pangkhua le Sangau kha din? Vanhnuai thlir khua kha tute nge a enkawl tir? Pass. TH Lewin khan bawm kha engtin nge koh? Time a zo. Oh, ka time kha ka lo hre oh ka lo question ah ka lo in concentrate lutuk avang khan time kha ka lo kal pel deuh hlek a in mi ngaihthiamna ka dil e. Government AOC Middle School te khan question sawm atangin pakhat an chhang dik a, chu chu Thantlang ho chhiah lakna khuaah hian mi engzat vel nge cheng tih kha mi sanga vel an ti a, kha kha a dik a ni. Awle kan contestant te kha school pakhat kan zawh lai khan school dang te kha lo tawng loh tur a ni aw, lo inbiak loh tur, in dinna a inhnaih a, in tawng ri khan midang a tihbuai theih avangin lo tawng loh tur, nangmahni pawh kha lo inbiak loh tur a nih chu. Awle, rapid fire round ah hian nichin khan ka lo puan hmeh a, minute khat ah question sawm a awm a, chhan zawh vek tur kan ti a, question pakhat khan mark sawm theuh a pu tih kha kan hre leh dawn nia. Awle, tunah chuan Downtown English School Lawngtlai kan zawt ang, table number 4 kan in ring em? Time kha. Khawngaihin time kha a ri kha helam atang a hriat a har deuh hlek avang khan time a over kha chuan over tiin min lo hrilh mai ula. Screen kha ka en hman chiah loh avangin. Awle, kan in ring em aw? Kan i ralring cang maw? Technical problem a um tawn ruangah kan program tlawmpal khaihlak a um tawn i inn lei i an rak kan zohmi hna nan mi ngaihthiamnak kan in nawl hna. Kan caan a dongh hlan lo cu rak kan zoh dingin kan in nawl ṭhan hna. Contestant te kha answer in pek dawn khan ring deuh hlekin in ṭawng dawn nia aw. Chuan in ngaihtuahna hun a awm lo kan tih kha in hre lo a nih chuan hre lo tih emaw pass tih emaw khan in chhang vat dawn nia. A chhan chu in chhan hman lo khan a dang in hriat reng si kha kan in zawt hman dawn lova, chuvang in kha kha in rilru ah in lo hre kar dawn nia. Kan i ralring cang maw aw? Aw, tuah Downtown English School Lawngtlai biahalnak rapid fire round kan hal ve hna lai. Kan in ring em aw? TH lo in khan pang ho kha engtin nge ko? Dik. Tu lal lai in nge British ho khan Lairam Sunthla-pui le a chehvel an run? Falam. Dik lo. Engtik kum ah nge Zabiak Farm cun khan Vombuk kha din? 1872. Dik lo. Mizoram ah Zathang lalna zoh tura kong sialtu ber kha tunge ni? Zabiak Farm cu. Dik lo. Muallianpui khua hi tunge tu din nge? Lunnom Tlangchan. Dik. Sa Vanlaiphai khua hi tu din din nge? Lunnom Tlangchan. Dik lo. Cera khua hi tu din nge? Tlangchan Lalte. Dik lo. Sangau khua thunun tur le a chevel khua din tur khan tu in nge Phunhnawm tlang chan kha thu pe? Zathang Lalte. Dik. Zathang ho khan tu lo len hma zong nge Sangau khua an lo op lai lawk? Sangkham Lal. Dik lo. Rengtlang lal ni tur khan vanhnuai ti kha tu in nge tlak ta? 4, 3, Question kha repeat them. 1, over. Dik lo. Ole, Downtown English School Lawngtlai ten rapid fire round ah question 10 atangin pathum an chang dik ani. Mark 30 an hmu ani kuti lo beng ang aw. Palina, question number palina maw? Question number engzat na maw? Khawngaih. Phunhnawm tlang chan ti a ni a, heta answer ka neihna a dik lo a nih chu. Downtown English School ten rapid fire round ah mark 30 in score a ni. Kan lawmpui a che u. Tunah chuan tute school nge kan zawh leh ang aw. Kan thiam hmel hlawm bawk a kha rapid fire round pawh a huphurh awm awm nen ka rin aiin in rawn ti tha a in buatsaihna a tha tih a chiang hle mai. Tunah chuan table number one Government Middle School Pangkhua kan zawt ve ang aw. Nan i ralring maw? Nan ngam tuk tih. Aw kha rak i ralring u law nan thiam lo a si ah khan cunin i ruahnak man kha um lo tikah hre lo ti le pass ti khan nan chan la aw. Aw nan i ralring ti kan thok la. Mualbu khua kha tu tu nge din? Phunhnawm tlang caan. Dik. Diltlang khua kha tu i nge din? Phunhnawm tlang caan. Dik. Fungkha din tu kha tu nge? Dokula. Dik. Khua fa ho kha Mizoram khoi hmun ah um la in nge ṭam an tor? Cherhlun. Dik. Thlantlang aṭanga Thlangtla Mara te khan an lal ni turin tu te ho nge an sawm? Hlawnching Hau. Dik. Hausa Cinza din lungtian kha in engzat nge om? Inn 200. Dik. Hausa Cinza unaupa Cherhlun a lal tir a a lal tir a tum kha tu nge hming? Dik. Thlangtlak voi thumna ah thlangtla pawl hruaitu hming? Ṭial Cio Cinza. A dik. An thiam hle mai. Pangkhua Middle School te an solid ani mark 10 ah question 10 ah mark 10 an ti dik. Question 10 mark 10 pu ah khan an chang dik vek a mark 100 an hmu ani chu a lawmawm hle mai in buatsaihna a tha tih a hriat a. School dang te pawh khan khatiang khan in chang thei vek ani. Tin, kan hriat tur chu kan contestant te school dang te pawh kha in lama lo thlir kan awm anih chuan rapid fire round bikah khan nichina a rawn tih ang kha a dik chiah a. Hetah quiz master in zawhna ka zawt a, a answer kha an hriat reng chuan zawhna ka chhiar chhuah hma pawh khan answer kha an pe thei a ni. Kha kha a nih dan tur dik tak a ni a, Pangkhua ho ten quiz kalphung an rawn zawm tha hle mai, a lawmawm tak zet a ni. School dang te pawh khatiang thlap tur khan duhsakna kan inhlan leh a ni e. Awle. Helaia ka page ka print ka nei a lo dik loh vang a nih hi. Engtin nge kha organizing khan ruahmanna min lo siam sak se khawngaihin. Kan kalsan ang maw? Awle, organizing ho kutah kan dah mai aniang chu in lama min lo thlirtu te in mi hriatthiamna kan ngen leh e. Awle, tunah chuan table number 5 Government Southern Standard Middle School te kan in ring em? Aw. In rawn chhang nghal anga a kalphung in hre tawh a, in hre lo anih chuan in ngaihtuahna hun a awm loh avangin in rawn chhang nghal tawp tawp anga in hre lo anih chuan hre lo tih emaw pass tih emaw khan in rawn ti dawn nia. Kan in zawt tan ang. Tute a hlauh vangin nge Zahmuaka khan lal ni tura an sawmna hnawl? Pass. Lai lal te anmahni an indo khan eng hmang hovin nge an indo? Eng hmang lovin nge an indo? Pass. Chakna leh Lalram nghehna hi engah nge innghat thui hle Lai lal te khan an ti? Pass. Lai lal ten an ram chhunga kalphung policy nghet tak an neih tlat kha eng nge? Chialak. Dik. Eng an chihna vangin nge British ho khan Lai lal te an hneh theih loh? Pass. Kum 1995 atanga 1996 khan indona chawlhsan a ni a, engvang nge ni? Hriamtlak vangin. Dik. Tlaisun lal hnena humhimna diltu Burma rama British dodaltu pawl hruaitu hming kha eng nge? Shugayo Bayu Mintha. Dik. Sizang ho an run khan Falam lal te khan tute nge an thurualpui? Burma lal te. Dik. 4, Sa 3, 2060 BC a Lai Square run tute kha tute nge? 1, 0. Time a over tlat mai. In nichina in chhanna kha khongai in in rawn sawi leh thei em a ngai chiah. In chhanna ngai chiah kha. Sidon. Sidon. A dik lo ani chu. Aw. Question an in ngaihtuah deuh hlek a kha kha question sawm zawh turah pakua chiah kan in zawt hman a khatiang kha ania in in ngaihtuah chuan question kha in loss zel dawn a kha kha kan hre dawn nia aw. Government Southern Middle Government Southern Standard Middle School ten question kan zawh ah pali an chhang dik a mark 40 an score ani kut i lo beng ang aw. In ngaihtuah lo phei se chuan pakhat kan zawt anga han chhang dik leh chiah tur kha a ni a, khatiang kha a nih avangin rapid fire round bikah chuan in ngaihtuah lova chhan nghal hre lo a nih chuan pass tih mai kha a fuh zawk a ni. Awle tunah chuan rapid fire round bika a tawpna atan ML Junior English School Lawngtlai kan zawt ang. Kan inring em aw table number 2. Kan inring em aw? Aw, ring deuh in in tawng dawn nia aw. Zam miah loh tur a nia, in inbuatsaih nasat em kha in hre vek ang. In hre lo a nih chuan emaw hre lo emaw tih tur a nih kha. Aw, kan inzawt tan ang aw. Zanhnih AD khan Lai fate eng rama cheng angin nge an lan? 1385 AD khan Lai fate an khoi khua nge an thlen? Simpi. Dik. Simpi khua hi in engzah vel nge? Pass. Thlanrawn khuachung bawm ho um tawhna hmun hlui kha engtin nge an koh? Pass. Lai fate khan Thlantlang District an va thlen khan eng khua nge an din hmasak ber? Pass. Leitak a um ho kha Mara ho kha leitak a um ho Mara ho kha engtin nge an koh? Pass. Mara ten hun rei tak lal an neih tawh lo hnuah an lal hmasa ber kha tunge? Pass. Lai fate khan khoi an um lai atangin i Halkha leh Thantlang khan din. Dik lo. Mongol rallian in pangan lal thutthleng an tihchhiat tung kum kha enge? Chang ro ule zawhna ka zawt hman tawh a kha kha chu pawm ani dawn tiin briefing ah kan tih tawh kha chhan phalsak in ni e. In chhang thei em? Please repeat the question. A dik lo tlat mai. Awle, ML Junior English School Lawngtlai te question pakua kan zawt hman a, pakua pakua kan zawh atangin pakhat an chhang dik a, mark 10 an score a ni kut i lo beng ang aw. Awle, rapid fire chu tikhan a zo va, kan mark hmuh zat kha chu kan in hre theuh ang a, naktuk zanah chuan hei aia tha in kan ti thei dawn a ni tiraw u, zanin chu kan vawikhatna te a ni bawk a, kan zam deuh te pawh a ni maithei e. Awle, Kan hun a rei lo nan tunah hian buzzer round ah kan lut nghal mai anga. Buzzer round ah hian question panga a awm a. Hemi quiz competition ah hian common question in nei awm chhun round kha a nih avangin in zavaiin question in ang in nei dawn a, ngun deuh in lo ngaithla ru aw contestant te kha. Question panga hian mark nga theuh a pu dawn a. Question ka zawh atanga second 30 ah a chhanna chhan tur a ni a. Khami hun chhungah khan buzzer a hria khan buzzer in hmet anga, amaherawh chu a answer hre si lova buzzer in hmeh kha chuan negative mark, mark nga in hmu dawn tih kha in hriat tawh sa a nih tho rualin kan remind leh che u a nih chu. Kan in ring em aw? Technical problem a um avangin reilo te kan nghak lawk anga in lama min lo thlirtu te min lo hriat thiamna kha kan in ngen leh a, kan program a zo tep tawh a, round khat chiah a awm tawh a, a tawp thleng a min lo thlir tur khan kan in sawm leh a ni e. Kan contestant te kha buzzer round ah hian keimah min en tawh lovin screen in en anga, screen ah question a awm anga. Chuan in chhanna pawh kha screen ah a lang dawn a ni. In lama mite pawn an lo hmu thei tawh dawn a ni. Tin, a question ka chhiar laia buzzer lo in hmeh lawk khan awmzia a nei dawn lo tih kha kan sawi leh duh a. Buzzer in hmet a nih pawn hetah kan technical master ten an control tlat avangin in hun a in ṭan e ka tih rualah chiah khan hmeh in tum dawn nia. Khatah khan a ruala hmet in awm thei a, a ruala hmet kha in panga pawh khan in lo ni thei a. Amaherawh chu computer ah hian a hmet hmasa ber a record vek avangin a rual kan awm a nih chuan kan technical master te khan min hrilh hre leh ang a, tikhan ih a hmet hmasa ber school kha khan a chhang dawn a ni. Inchhung a ruak telh telh mai a, khawngaihin pawn lama awm kan awm a nih chuan inchhung lamah hian i thu hram hram ang u. Kan contestant te kan thihpur a tul tak zet a, hetah pressure sang tawkin an rilru a hah em em mai a, in hmel an hmuh khan an thla a muang tih kha in hre dawn nia. Khawngaihin pawn lama thu kan awm a nih chuan inchhung lamah thu lut hram hram ang u. Kan in ring em aw? Aw, kan i buzzer round kan thok lai cang. Buzzer round ah question panga a um lai i mark nga cheu kha an put lai i kan channak a dik lo a si ah khan cun in negative mark mark nga a si lai ti kha inn lei zong nih khan nan rak kan theihpi lai. Aw, kan in ring tiraw? Common question kan ti kha zawhna in ṭawm a nih dawn avangin buzzer hmet hmasa apiang ten in chang dawn a ni. Buzzer round. Buzzer round zawhna hmasa ber cu Dan ho in Lais khua an run khan Lais khua a mi te kha khoi ah nge an tlan chiat in hun a in ṭan e. Government AOC te. Dan so in Lais khua an run khan Lais khua a mi te kha khoi ah nge an tlan chiat. China ram chim lam ah. China ram ah an ti a. A dik em aw i lo en ang aw. A dik a ni e, a lawmawm e kut i lo beng ang aw. Ta khan, tunah khan question kha min rawn zawt let a. Question in hriat loh chuan buzzer kha hmet suh u aw. A chhanna question in hriat chian a, a chhanna in hriat chian ah chauh khan buzzer kha in hmet dawn nia aw. Buzzer round question pahnihna ah chuan kan inring ti rawh u. Buzzer round question pahnihna. China chhim lama Lais khua a miten khua an din kha enge a hming ka sawi nawn leh ang. China chhim lama Lais khua a miten khua an din kha enge a hming in hun a in ṭan e. Soi nun a thei lo bazar round ah chuan voikhat an soi rualin an hmet nghal tawh, i soi zawh rualin i soi nawn leh chuan a hmeh nawn thei tawh lo. Keimah in hun a in ṭan e ka tih hma kha chu bazar lo hmet lo tur khan kan in hrilh tawh a, in hun a in ṭan e ka tih chiah khan bazar in hmet dawn nia aw. Aw question dangah kan kal ang. Kha kha chu question thi ah kan pawm ang a, question dangah kan kal ang. Kan in ring em? Aw, in hun a in ṭan e ka tih hma kha chu hmeh loh tur aw. Lai hnam ṭobul leh hmasawn dan tih ziaktu kha tunge in hun a in ṭan e? Lo hmeh loh tur kan tih kha aw. Hmeh hmeh lawk loh tur a ni a, chhan chu khawl kan hman avangin in hmeh lawk khan technical problem a awm thei avangin kan contestant te aw question question repeat lo tur khan khawngaih in ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia aw. Question dang kan in zawt leh ang. Kan in ring em? Question kha ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia aw. Question pahnihna, Historian ropui taktak ten Lai fate hi eng hnam ah nge min chhiar? AOC in chhanna enge le? Mongolian. Mongolian, Mong Mongolian maw? In confi em? A dik em i lo en ang aw. Mongolian si lo. Mongoloid. Mongolian an ti a, Mongoloid tih tur a ni, a dik lo tlat mai. A dik tep a nih kha, ui awm hle mai tiraw u. Awle, contestant te kan in ring em? In mic kha hnaih deuh hlek ru aw. Nangmahni in be lo kha in in rawn a nih pawn in rawn chhan dawn ah kha chuan mic kha in hnaih anga helama chiang taka kan lo hriat theih nan. Kan in ring tiraw u. Aw, kan in zawt ang buzzer round question pathumna. BC 1700 hun lai vela Tibeto-Burman Lai fate thlahtu a an ngaihsang Lalram pawh lo tibuai fo tawhtu te kha tute nge? Pangkhua Middle School. Pangkhua Middle School. BC 1700 hun lai vela Tibeto chiar non kha. Chianghnam. Chianghnam an ti ni. Oh, question kan chiar non hman lo. A dik em aw? Chianghnam an ti ni a dik a ni e. A lawmawm e kut i lo beng ang aw. Contestant te kan in ring em? Kan round a zo tep tawh a. Relax deuhin awm rawh u aw. In thiah in zir sa vek a nih kha. In inbuatsaih sa vek a nih avangin in ring ula mic kha hnaih hnaih rawh u le. Table number 3 te kha in mic hnaih deuh hlek ula aw. Kan in ring em? Maralai hoin khasang hra an tih hi Lai lun lai lamin engtin nge an tih ve? Downtown English School. Chunmui. Chunhmui an ti a ni. A dik a ni. Kut i lo beng ang aw. An thiam hle mai. Awle, tunah chuan buzzer round. Zanin atana kan quiz competition a zawhna hnuhnung ber tur kan in zawt ang aw. Chhang dik vek tur leh hmet hmasa vek tur khan kan in ring dawn nia. Question pangana kan in ring tiraw u. Tawng zirna lama mithiam ten Lai fate hi Sino, Tibetan tawng tawng chhungkua min dah a, eng tawng peng a mi te nge an nih an tih. ML Junior English School. Tibeto Burma. Tibeto Burma nan ti a, a dik a ni kut i lo beng ang aw. Aw kan thiam hlawm hle mai. Khati zong kha zanin quiz competition kan nei la ni a, inn lama min lo thlirtu te technical problem le signal avang in kan program khaihlak a awm nual a, kha kha in mi hriatthiamna kan ngen a, naktuk zan lamah chuan zanin aia tha zawk a tih kan in beisei ang a. Kan contestant te zainah tha takin in rawn chhang a, kan lawm hle mai a, naktuk zanah pawh hei aia tha zawk a inbuatsaihna nena rawn in rawn kal kha kan beisei a. Tin, zirtirtu te leh zirlai te kan contestant te rawn tawiawmtu te kha zirtirtu pakhat leh school naupang panga theuh kan tih tawh kha.